Mayra, kwarta mana po. Pangusaran nyo iti kwarta apong. Anyat gatangin nyo, tasya kun ti mapan manggatang. Basta ikanak. Tanak man naghalo-halo ijay ilay. Ay na, di mo't maiparit tinalamiis kada kayo apong. Imutandak manay. Ay saan nakasta apong? Kung amangan numabiglaan kayo manen, agpanateng kay tumanen. Basta ikandak. Uray limagasot lang. Agtalawak no imutandak. Agsubliya kay balay ikaw. Apay nga ngay naladak dito ko nagmaya tibiyag ko balay ko. Ala, mabiit lang nga rod apong. Agdan niya po nga nagdapo ili bakay. Kagoy uya manay. Wen nga rod, napansiguro manin naghalo-halo ah. Hindi nene, linukatan na mo tirep. Adan sa ikargana nay. Nagdadakkel nga ice cream. Ay, sos. Nanggulpi man iti ice cream ay. Ay na, siguradaw. Aguyak tumanan niya paong. Apay agim mulpi kayo iti ice cream. Kat amoyo mat ama iparit dagita kada kayo apong. Di yu pakibiyangan da kita. Yakmet gulpien na kanay. Inuutak. Madamdama aguyak kayo manang. Nalami istupay nga inuman nyo. Kat agpanateng kayo. Saan? Nairan-ran na lang ididayjay. Apong. Ewan. Adadanaw. Taglabaak man. Labaak dagiti murang ko. Takababay mo't kada kayaw. No, da kay pala timang laba. Ay na, baybayan yun. Labaak to no agsapa. Mandak. Kababay. Basta labaak. Kita ni apong mau, maglablaba. Igigidan na mo timang mga niti ice cream. Ay, baybayan. Tanuan na wa, ago nga umang. Unay ka ti suker day ta alakayin, aya? Noan nawam, kaya dadana mo. Diyak kayat apagungten, taamangan nung umatumanin ti presyon kidara na. Ingkan say baga kadagiti kakabsak, kang kakasinsim mau, pasublatan da mo ni apaw. Ay na, ano santan lakay, takaasimag. Amangan numabaybay ang dalaang ni Apong. Agkatang-katang tumanan numabay-bayan. Isu nga ano santan, Elmer. Mapana kong barok. Tapanan nyo man na nayak, nagpudaw. Hindi kayo maturog tayo supay nga pigsayaw. Ay, mabagtitak no agyanak dito'y balay. Makapaburyaw. Nakapupudo nga raw. Pumanag na kaya kung nakapupudaw. Inagaghalo-halo. Ta makapangpanganak iti nalamiis. Adda pa natin nyaw. Bawal ti halo-halaw. Mabalain. Sa kati surumon. Ado nga amang tikindan kung inapoy. Kain ininom ko adanaw ngamitis ka. Kinuagsakit kayo, di na kami mapirwisyaw. Napigsa nga ro ti resistansya. Sanak nga agsakay. Nagsubog ka dahil lakay ay. Apong, ing kami manan agtrabaho. Mabati kayon dito'y balay, ah? Kayo. Di kay rumrumor, ah? Agtalinaid kayo laang dito'y balay. Why? Danag mo na ya. Di tuyak lang. Hala, kayo. Ay na, Mang Rosauro. Anyat ul-ulyan nyo dita. Matinag kayaw. Abuga man, tagito'y abuos, tanay. Napunudan di tao. Ay sos baybayan nyo ditan. Bumaba kayo kidain. Tamangan numatinag kayaw. Saan? Tanapaba mo dahil kayo. Ngamlakay kayaw. Narasin titultulang yaw. Ay, awa mo makidi dahil tawalis ting-ting. Kabugag na gito'y abuos. Bumaba kayo kidain. Umay kayo. Kumput kayo kanya. Hindi nagbataya. Ay! Allah! Ay! Anyangay. Naspak tinagbatayan nyo asa nga. Natinag kayo manaong. Mapanak igi ospital. Tasyak timang bantay kin ni Apong, Elmer. So, bagto mga min na dyan lakay.
Nyangay, datamanan ti mapirwisyaw, gapu iti kaya nasubag na. Na hospital laka nga roday. Ala, di kan agpuntut lakay. Adda ditam. No mabalin la danugan, dinanog kaon. Anya kamutan. Lakayan ni Apong tutupamkit din. Makapasurong tumay. Tungpak sa maminsanan tapnog na kaon. Ay napaspasin siya ang talatan ko nakmet. Anya kakadi. Oh, bayaw Elmer, si Kamot Gayam, sumrag ka ah. Saan ni Pag? Umay kula ibaga na ospital ni Apong lakay. Ha? Na ospital? Kahit? Nay, napaya kasta kayaw. Kaslawan lakada kayaw, ti pan naka-ospital ni Apaw. No kwarta ti ka sa pulam, bayaw, awan maited ko. Amumot ang mamirmiraot kami. Naimbag ka da kayo nga agasawa ah, tada trabaho yung adwa. Ang yamda kami ngay, pa extra lang nilakay ko iti construction. Ay, yung kayo mo sublatan, di kabsa yung agbantay di ospital ha? Apong yung may dayjay? Sa mula ni bakakuti apo ko na? Ay na, pasensyakan, bayaw. Ang awan wayame. Ada ngamin basit nga anak ko. Kaya nila kayo mo nga ay? Ay na, masadot dayjay. Kan maiparit ti agpuyat, kan kuana. Sige nga raw, no diyo kaya di saan lang. Sinursor ko amin nakakamsat kang kasinsimaw. Ngayon pasig damag ka no abisay. Apay lang amin anapan ka ijay. Kat amom lang aruden ti ugali da. Barang masyanda ka data ah. Pay, kaputawang pensyon ni Apong, di da pa gananaw. Awang ngamin pa kairanodan, da ka ni Apong lakay kay. Iso di da pa gananaw. Gimday di Apong si Bastiana nga kabusan ni Apong kapag inagawan da. Pensyonada nga may. Wan tabak ng dayja akabsat ni Apong. Nagalas ti aramid, dagita kakabagyan. Rupa kwartada amin. Saan mat nga amin, lakay? Dagiti daduma na Mala, di kan agrurud. Tarumwaran ni Apong ije ospital inton bigat. Naimbaglakit din ta saan agrabe tinapagteng na. Itatadda kayon dito'y balay. Agsingsingpet kayon Apong. Wan, Sigun mo na nasingpet ah. saan kuman anatangken ti ulo yo. No anya ti iparit mi nga aramiden yo. Di yo aramiden. Wan, Agtalinaed kayo laang dito'y balay, Apong. Wan, wan. Mera, awang mo ni Apong ije silid na. anya, napanan namanin nga. Ay, nya pa ingay. Rimuar manin ah. Ay, sana balik ko maarumwar basta agsubli adagos. Napamangata nagpido to iti basura na ilako na. Ay, so bagalakay. Masikuran mat ngamin dito'y balay. Iso akanayon arumwar. Igalot tansan. Anya, ay unay kamutan. Apay, ayop nga igalot. Saan kumamat akas na tibagbagam Elmer? Makapasul. Tungkol nagsakit manay. Aguyak tumanay. Awan pa'y ni Apong lakay. Dual dawan na dinagaway. Napanan na nga ta. Awan mat kano ije balay dagiti kakabsat ko. Inawagak idaamin ngam awan ni Apong lakay. Ano? Naatalan sa amat tay. Ay na, saan kumamat saan man mat atila ibagbagam, Elmer? Ad-ad nga agdanagak iti kastang ibagbagam. Intala i-reportan ti panagpukaw na bagay. Ano? I-post mo iti social media. Ibagam amazing. Ay, anya. Sige, mabiit lang ang taalaag ti cellphone ko. Ilmar, ada ka bain. Ha? Ni Apong, addan! Ay na. Ay, aguray ka. Adam kadwa na si Mang Pag. Kita lang Ha? Ni, addamat ngagpaiso kadwa na abakag. Ada kami kuda. Kanya kukuha nyo aya. Rumwar kayaw tas at tenda kabain. Nagdagsain to'y bag to'y kadwa. Intasab din ilalakay. Amun tano asino di kadwa na. Isaw ni Adelaida. Tiag balay na may kadwa nga apong yaw. Ha? Adelaida hanay.
Iso dagiti kabalay ka. Apo ko ta maysa. Day tamo maysa ke iso ti asawa na. Apong, apay anagisamput kayo iti babae. Katiay kayo. Agulimek ka. Sa nagaputala kaya ko. Kawang karbengak ang mga asawa manain. Napigsa pa'y tiriknak. Ubing pa'y tiriknak. Apong, Ay, nalailmar. Ingka pakanan tay baboy mau. Pakanan iti adaw tapno mabit alumukmag. Parcentay taw kasar kami kanya Adelaida. apong, pasit ka di ti panagkabaw yu ti kastangar aramiden niya. Anya ka ba mga ipagbagap? Nagkalas ti panagsasaaw mo. Ikwa. Ay. Lakay kayo ngaminin, apong. Da- Saanin amasapol ang mga sawa kayo. Ay, anyat mabalin ko nga ay. Ket agayatak pa'y nga rod. Enjoy life ko na da nga rod. Winang. Ikasar ko ni Adelaida. Tapno legal ti panagden namay. Uray, wala nga manok ti sagana. Apong, sinaan nyo kit din ni Nana Adelaida. Ay, sana si kate masuraw. Apo ko kalaang. Iso di nakman pagpungtutag. Nana, lakayan ni apong ko. Apay nga iso ti kinayat yo. Uray lakay, no saan pa'y amatay, mayat lata. Ay, kumatilmanan. Ay, unay mo day to'y apatungan. Basta kastoy nga oras, gumatul. Nagamaman nyo kini apong ko, Nana. Kaya dyan sirok ti salamagi. Ay, naasyanak mo't ngamin kankwana. Kakayat na kanaw, ti maadaan iti anak. Anya mo na ito'y tagumatilmanan. Apay, anyat pudpudpudo nyo di tapatong yu. Ayan, Nana. Adda nga ron nagatal. Sigod mo kit ding agat-gatal da ito'y basta agapuak iti siyar. Gumatil-mutil. Sige, taynak masahiyan ni darling kao arosauro. Bagay. Ada nadlaw mo kanya pa oh. No siya ka ada. Ha? Anya day tangay. Manipod ada dito'y balay ni Nana Adelaida. Kaya mo arum-rumwaray. Isong ada mo pagsayatan, ti panangasawa na. Ngam adda nadlaw ko itinobya na. Kasla maikulkulang no daduma. Ken agsasaungag may maysa. Gagangay di tao day ta ha? Oray siyak mo ano daduma. Adda matay chimpong agsasawa. Ang may mesa. Diyan mo malapdan tingiwak kong agsa. Ano mamingsan niyaw? Nga oray awang kadwa. Sa bali ni Nana Adelaida, lakay. Ay, diyak kayat ti panangasawa ni apong. Papanawon tan di babae. Tan, kakaiso na siming po ni Apong manipod na kinubya. Ay, adayo tiriknak iti daydi abakag. Kagangay na, tada mo pala am-am-amaw. May ruwam kanto Sige Apong, no kaya iyo tiyag kasar, di suportarang kayaw. Ay, agpay sa oilman. Wen, no kaya iyo ako na yung na jay doa manok asagana yaw. Anayin tayo talaw. Ay, huwag na. Ay, na. Ay, tulagan tayo kumantika sa armay. Saan mo't sa kayat ni Mayra mga asawa ak. Sakti makamu ko ni Mayra Apaw. Ibaga mo ti agpaisaw. Hindi ka liba. Hala, Agpay sumatibag-bag. Elme, agap-apan samot na apong kini Nana Adelaida. bayan. Pasatag partner day ta. Bayang mga padasag paminsan. Ulbang. Kanungay ag kinabil da. Lakayin ni Apaw.
Di nan makabil ni Nana Adelaida. Nakapsutin niya, Apaw. Tiri-tiri to patatenged mo. Saan ka diya kastahan ay? Anya nga tayo ti pag-apaan da. Umay kakidahin. Nya. Baybayam idang nga gapa. Anak. Gagangay lang ti partner day ta. Basol mo, babaero. Ya dajay ay. Apay tinumpa na kanay. Kunak batasar dengan nakawan basol kau. Agaya, apay nga tumpa ka. Hanyat basol ko. Damagan pa lang, tinakaw mo ti kwarta ki dyan sirok ti lababaw. Inalamamin na kinabaknag ko. Insugat na kinapinpintas kami ti siya. Anya day ka nasasawam. Umay ka man. Dak bakala dak haday. Elmer, agriin ka. Elmer! Apay aya. Daapong kena na Adelaida, agap apa da. Nya. Ingka anawang ni da. Daraseng. Ay! Iba kami, Apaw. Umay ka man man. Hindi na ba't kayo na tadya makangay sa magda? Napigsa kagayam, Nagturong mo iti kusinan. Ay, tumaray kayo na, Apaw. Mapangkay ti ni Mayra. Wine Ulmar. Ay, anay ko. Apa nga, pinarsada ti kaldiraw. Ay, nagsakit ti ulo ka napunta. Siya! Tirina! Di pilobaw nga! Siya! Ti kabaknangan dito yung lobaw nga! Apa nga, nagsalamot tayo. Delikado ka ang kita bakit. Adan sa kurang na. Ha? Di ka kayo manlangan! Ala. Bagtit kayo amin at ang tao dito! Pagyaman na. Pimanawain. Isara ka dagos ti rinaw. Anya ngay, dandani tayo na isagmak amin nun, apaw. Tila isang sangpo yung amin dito balay. Ay, suray apaw. Jak mo amaw, nagbagtit gayam, dadya babae. May sakamot, Elmer. Kinunsintim ti kaadda day di babae dito balay. Pasensya ka na ba kay? Di ka gungay tayo. Sana bali at pimanaw. Sorry, bagay. Sapay kumata din aktulukwan, Eman. Sapay kumata agpaiso nga ay-ayatan na. Anyat kayat mo nga aramidag ayamina. Tapno mapanag nagamti kinapudnoking ka. Diyak ngamin maliklikan ti agdanag, Eman. Siyempre, gwapo ka. Kan kaub-ubing ampay. Amangan no isukat nakto iti ub-ubing ngam siya. Saan to mapasamak dahi tamina ha? Sikan ti mauding ayat ko. Radala ko makwartak agad ikasar ka itan. Kat mabalintamot lata ti agkasar no kayat mo. Tauray siya kung ti aggastos para iti pagkasarta. Ay, saan na? Manjang mo't amina. Jak kayat ati asawaag ti aggastos para iti kasar ko. Ti kayat ko, kat agtawad a mismo kanyak ti mabusbos para iti dayta. Awan mo't dakes na. Mas naman jak. Agurnungak. Tanong makaurnungak, isunto ti panagkasarta. Kasano nga rod ang makaurnong ka kat awan mo't trabaho, Eman. Ha? Kat addan to biglaan ti dadating ti surte. Iso adi talaan mo, Mina. Minani, nakarubwat ako. Agawid ako ni lugar mi. Ay, agawid ka manan. Maikaw ak manan iti husto, Eman, hani. Di ka madanagan, tagsubliak tumanin. Inakla si kasunye plano ka business ko. Tapadasag man tag business. Malangarod, good luck, Eman. Oh, ato yan ti kwartan. Inayon ko matditan ti ko nam apagpuunam iti business. Ay na, agyaman ak, Mina. I love you. I love you too, Eman.
Akon, ligaya may love. Oh, agyamanak. Kunaklakit dinudikan umay, tadi mo sungsungbatan ti awag ko. Nag-replyak mo tititiksking ka? Saan? Ay, diyak pa'y nabasa. Inlanad ko ijay nga umaya kita. Diyan kami masungbatan ti awag mo. Tagparikot man ti signal ti cellphone ko. Diyak amo no signal ti problema. Wano to'y cellphone ko. Ay, ala, sumrag ka nga rodan, Eman, my love. Agyaman my love. Mabisina ka. Anyat si Dam, my love. Ay, diyak nakaluto, my love. Ay, ngam agluto ak labiit, wine. Mabayang nga orayan, ligaya. Agpa-deliver ka lang, tamabibiit. Sige. Mabait lang nga ron tala ag ti cellphone ko. Inta man nag-shopping lang. Makashop-shopping ah. Awan pa'y matay pensyon ko, my love. Inton maminsan pa'y labigat siguro. Apay, awan karga tay bangkom ay my love. Adamat kit day. O di mangirwarta. Tay supay la teramatan tang ag-shopping, my love. Makashop-shopping ak ngamin. Sige, rumwarta nga rod ita, my love. Ligaya, my love. Agriin ka. Ligaya. Apay, Eman. Agbiyahe akong tagawid akon. Ur-urahin daklagiti dadakkel ko. Adda ka no aramida ki balay. Anya, kunak nagbayag ka pa'y dito'y balay. Inton maminsanan. Adda pa'y aramida ki balay me. My love. Nala nga rod, nagsapa pa'y mat. Parbangon pa'y laang. Wen, tanarigat agbiyahe no aldaw. Taado ti pasaheros. Malangarod, tay kwartam nga ay amangan no nalipatam. Saan? Adda diti wallet ko. Sige, my love. Patuloy ko. Agsubliak to manayin. I love you. I love you too, my love. Anda kan Iman? Naggagapom man ay. Nagturturugam iti manungal daw. Rumwarak mo't lang, tata. Yag ko lang na ito'y sinap-shopping ko. Nagaduman ta ginagatang mo. Nangalamit ti kwartam. Intada ah. Sino? Dagitay dua anobyam ahut-hut-hutam. Agtal na kay man tatang. Tilay bagbagayo. Hut-hut-huta kaya. Saan mo? Isuda mo't ti kusa amang mangtad iti kwarta kanya. Agdaw-dawa ta kaya. Saan ko nga ugalit ti kasta? Sandi nga mo ti kasta nga aramida manakaw. Nagtrabaho ka kiting. Tapos nadamo makuna kwartam. San arasaya ti kasta? Kukwartam dagiti nobyam. Pinaggidan mo pa'y nga ida. May salaang ati nobyam. Di mo paglulukwan ida. Padak pa'y nga ida senior citizen. Kasi damay. Oray ba bakit da ata pensyonada da mo tatang? Kundi da ammo a pinaggidan ko ita. Taagin nagdayo ti lugar da. Agduma ang lugar ti ayandang. Oray pa'y. Amin nga aramid. Anda supapak na anak ko. No nasaya at aramid mo. Nasaya at tumatyapitam. No kastasan ang nasaya at aramidam. Namnamaam tumat nga raw. Tidakis nga pitam anak ko. Abay, di ka mabutay nga makarma. Awan day ta karma-karma kanyak natang. Panunot lang ti tao day ta. Naimbag ka pa insan, Eman. Urewan trabaho nga madlaw ang match money kalata. Ang amda kami nga ha? Ngumis-ngisit kami ni tikata trabaho. Nga mawampaylat aasinson mimot. Ano siya? Diyak kaya't aparigatan ti bagik ngagtrabaho. Naimbagkan ka tadamang to di ti kwarta kan ka insan. Pensyonadan sa dagiti kaya nayat mo. Wen, diyak daw dawatan ni dansan. Isuda tagdisdisnudo amang mangtid iti kwarta kanya. Ang pudno ayang ay ayatam dagiti insan. Ay na, pinaggidan mo mo ti dua pensyonada. Isuda ti mga ayat kanyak insan. Isuda tagpatpatay unay kanyak. Nariga tagpapaidam. No kayat dak ngayatin, nawaya dalat ta. Ta narigat a papaidaman niya aya. Ta amangan no agpasugnod insan. Kat, si Kangay. Apay, awan bak na ngagdatong ka.
Awam mo? Napili kan sa ngamin. Uray lakay ditan basta da kwartana. Uray saan mo ngay ayatan, basta nabsog ti bulsana, alaki di. Manjak mo tayo insan. Di kayat ko, no makin na yatak. Tayo talaga ngay ayatak mo't Diyak kayat ti mapilpilitan lang. Ay na insan, practical ti biyang itan. Bay-bay amon ta ayat-ayat. Basta saan kang agbisin. Nakarubwat ka man ay iman, papanam. Naibos ti kwarta akong tatang, iso arumwarak. Naibos ti kwartam kahit mapan ka man agdawat ka nagigay pinsyonada anubyam. Ilay pagbagayo mo tatang. Kukwarta ak idaya. Isudat ag disnudo amang mangtid iti kwarta kanya. Diyak mo't idapilpilitan. Di ka lagbay ni tikas tagar arabidan. Imbes nagtrabaho ka kiti. Kitayam dahil mo kin aldaw akasinsin mo. Nagabrodan. Tanaumadan nga istambay dito lugar tayo. Nakapanunod dan. Siga ngay. Kaano amauma ka nga istambay. Apay aya pilitin ang agtrabaho tatang. Kaya't yu aya amarigata na. Di kay gagyaman ta na ay tibiyag to yung anak kayo. Uy taaddalam na maam amang mangted iti kwartam. Uray ko man umay salang tinubyam. Saan ta pinaggidan mo mo ti dua anubya? Nagalas nga rabit yung kasta. Apay di ka mabutay ang amakarma. At day takay man datang. Day tamang karkarma at ibagbagayon. Mapana man lang No kasta, imawar manan ni insan manan angkal. Yun kalpasan man ti sumagmamanong aldaw sa agawid dayday. Mapan man agsak doon Agsakdo nga? Agsak doon ti kwartana Di lagbay na ya kasinsin mo. Agdinamag ti kinahut-hut na. Di mo tugtuladan di insan mo kanakan. Saan nagaputan na pintas ka kit paggigidan mo tin tinobyam basta ado ti kwartana. Saan anasayate kasta? Saan ko marami ti kasta, uncle? Jakmut kaya ti manggundawa iti sabali at tao Day bagkapay, mapanunot mo ti kasta. Diya kasinsin mo, awan. Diya'y labagbagi na ti pampanunutan na. Gaputag gwapo, gundawayan na mo tayo, nagitagrayo king kwa magibabay na diya'y. Nagbayag nga inururay ka, Eman. Kunam talual daw mula ijay lugar yo. Pasensya kan, minahani. Na-ospital ngamin ni tatang ko. Kimaro ti sigot arikrik-naan na. Anya, kat kumustan? Kas jay lata, medyo pimipya mag-idin. Adapay na ito ospital. Asino nga'y tinangbantay kan kuana? Awan agsubyak mo't ladagos. Ngamura yung ton bigatan. Ay, problema nga ron. Tawan aramatin na yung ospital. Naibos mo ti kwarta. Ha? O sige, taykan kanto no agawit ka, Eman, hani. Mababay na ken ka na kani. Kanayon na nga ikan iti kwarta. Idintuta siya. Awam pa'y maitit cooking ka. Di ka di agbabain. No adda ka sa pulam, ibagamlaeng. Ikan ka, basta adda. Ay na, agyaman ang ron amina, hani. Nagsimpot ka talaga. Daytati na kaya takunagin ka. Nakasingsingpot ka. I love you. I love you, Eman. Nalampung ka manan. Intan to agpapukis no bigat. Papukisan ka manan, hani. Sikate makam mo, hani. At ako, ligaya my love. Oh, Eman, I miss you. Naimbagmantay may ka. Oh my God. Agyaman akong my love. Wow! At dati maar ka Bagong gupit ka ba't? Uuwan man. Talaga nga impukisak ti umay ko dito balay mo, my love. Kat kasano, umyan kan dito'y iti makabulan. Ay, saan mabalin, my love? Ngamin, aday di ospital ni tatang ko. Awan mang bantay kang kwa na. Kimaro ngamin ti sakit na. Iso nga intaray ko manan iji ospital. Anya,
No kasta, saan ka ngagbayag dito'y balay? San pa'y laang law? Sabay ko matamaawatam. Agawid akmat lain ton bigat. Ano kayat mo sumuro taktap na dakadwam ang mga sikasukan ni tatang mo? Ay, saanan, my love? Diyak kaya't amabanog ka iti biyahe. Sana bale? Tanong mairwar ko ni tatang iti ospital. Agsublya ka dagos dito'y. Ay, sige nga, Rod. Orayan ka, ha? Uy, basta na pagbayad ko yung ospital, Tani, inakpagdis kita iti kwarta. Nagrigat mo tagpiro kiti kwarta. Bay ang taikan ka, Eman. Manote ka sa pula. Hoy, Eman! Agring ka! Aldaway! Nabarbartik ka si Mang Pati Dirabay. Nagapgapam. Kastalatan ti aramid mo. Agpukaw ka iti manong aldaw diti balay. Kalpasan na, sumangpit ka na bartek. Mayat ti biyag mo. Kastamlat ta, naging galumakay ka. Patay ta. Sang ribaw, tatang. Kor tayo. Tapno agulimag kayo. Makarengreng kayo nga. Ay, yakpagan ano si kwarta nagtao diti takas. Oray awan makukwartak. Basta awan pakabasbasulak. Aginti di kayo pailangan mo, tatang. Awan lang aron makukwarta yung kastapay lati bagayo. Kadagpay subay. Abay, mairusok mo nga igatang iti kanam, tinaggapo iti kalukwan. Panawandak dito yun. Nung awan na sayat ng ibagayo. Maturog akpay. Hello, Mina. Nakaawag ka, mat? Eman, honey, kaano nga umay ka dito'y balay? Taikuyog ka iti maangay arayon yun, me. Ay, masadutak, Mina. Awan isem ko nga umat-atindar iti kakasta. Nagboring. Kaya't ka nga ron mo't ayam ambo ka dagiti kakabagyak. Proudak mo't amang yam ambukan ka, ha? Pasensya kan, Mina. Diyak umay talaga. Inton maminsan lang. Ay, sayang. Kunak no maikuyog ka. Pasensya kan, honey. Sabay ko mata saan nakakagura. Niligaya tumawag. Hello, Ligaya? Nakawag ka, mat? Hello, Eman, my love. Kaya't mo ti sumurot kanyak. At napapananta. Sa tino? Agpasyar tayo jay lugar dagiti kakabagyak. Asidag iti beach day jay. Intanto agdi ko si jay bye-bye. Kano? Inton maminsan na bigat. Ikuyog ka, taada moli jay. Intanto ag shopping. Sige. Agluwasak nga rodon inton bigat. Love. Ne, nagadumot ti tao dito'y Ligaya. At ka di paskan dito'y? Awan ngam reunion may ngagkakabagyan. Anya? Ano kasta? Reunion ti mayanta dito'y? Kunak man magpasyarilaan. Di ka madanagan. Tanumalpas ti reunion. Mapantanto ijay mall. Asidaglaang dito iti mall. Kan intanto agdigo si jay bye-bye. Sapay makaboring ti umatindar iti kastoy. Umay kakit din tayam amo ka kadagiti kakabagyak. Ita kami lang manan ngagkikita kat. Ay, agbilib da laki di kanyak. No mamuan da nga dagwapaw. Kan ka ubingan na nobyok. Ligaya, kapidwa! Kumusta? Ay na! Mina! Indog tayo may kaitariyon yun tayo kapindwa. Kumusta ka man? May na. Apay nga ta dito'y ni Mina. Ilingad ko ti kalugong ko ito rubak. Aywan, yam amok tinobyok kan ka. My love, di muling dan tarupam. Ikatam takalugong ngayon lingad mo di tarupam. Eman? Ne, ama mong tinobyok, kapidwa. Anya nobyo asasawam Ligaya. Katno siyak ti akin nobyo kini Eman. Ne. Anya ka din day tangay bagbagam. Anya nobyo sasawam. Ay, di ta kayon! Ay, Eman! Eman! Ang subli ka ditoy! Eman! Pumaraw ako. Sakbay ang pagkaramitan na kitidakas. Diyos ke.
Jak laing pagarap. Agkapagyan damot gaya madwa. Mumalaman. Ngumawan pailat mauray ko pagluganak agawin. Jak mo't amo na niya ti pagluganak namin. Oh, kasano da itungin. Medyo adayon ti pinagnak manipod ijayan damina kin ligaya. Masapo lang may taraya kita. Sinaakon dagi iya babakit. Di ako nagpakpakita ka nakwata. Stus ko. Upa talalaki. Madlawa na kainom da. Kurso na dahan taksamat na kita. Itan mo ti kwartam, kanselban mo. No di mo kayat, ang mapingasan talapayag mo. Ay, awan kwarta. Awan cellphone ko. Aday wandak. Lumaban ka, ha? Dito ngayon. Ibatanda. Lumaban ka kaya, ma. Ayun, pinaruso kandak. Aday ko. Anak, bugbugan tayong katwa. Ikan tayo di pag nakman na tanatangkin ti ulo na. Tatan, marigatan ang agkote. Nasakit entero maging. Ay na, napnapan ang mga minaya. Naimbag ata ng tulong kin ka nang itaray dito ospital. Tatang, jaksamat makapagnan. Kung ako numatay akon. Nakaraw, tipan nakabugbog mo. Kit adda nakaibaga, ada tiliwan dagiti ng bugbugin ka. Awanan bain lagi jay. Palungsot ko dahil niya pagbaludan, tatang. Madi, talaga. Ay na, di mo pilitin timag na. Tamadipay, baraw. Tatang, papay ngay. Nakaruwara kon ija ospital. Yung marigatan nakpay matamag na. Wayne, tato ka nung amin ti injurem. At dapat ka nung injure iti durem. Iso amaterapi ka. Tatang, diyak kaya tagbali na baldado. Apay gusto yung nagtungpalan. Nala, di ka nagsagit. Tinasayat ka ramidam. Pagpapawiyam, dagiti nagbasulam anak ka. Kit agkid daw kay titulong ti Diyos. Kay sulang ti makatulong ken ka. Buyogam iti kararag ti panagagas mo, anak ka. Uwan tatang, diyak kaya tagbali na baldado. Kaya't ko ti agimbag, tatang. Dimbar! Lukatang man da ito'y. Dimbar! Disturbo mo't dahi ta ananang iti panaturog. Dimbar! Way, humayay! Apay aya, nakarariwawa kayo. Anya kayo mutan? Disturbo kayo iti panaturog. Kasanukot adda ni Juniper, agsangsangi. Masikog kano, kat sikati amajay sikog na. Anya? Ay, saan man nga gar-aramid iti sarita na ita Juniper? Awan mo't nagkinaawatan may. Apay kumangay, asyak ti amat ti sikog na. Ay, awan kinapudno reta nanang. Rumwar ka nga rod takasaritam. Diyak ambo ti ibagbaga. Ibagayo, taagawi doon. Saan man atila ibagbaga na? Pinanawan siguro ti boyfriend na Yung sa asyak mo't ti pagparangan na nga ama ti sikog na. Ay, saan dak amaloko na kita babae nanang. Rumwar ka nga rod dito'y silid mo. Tasika ti makisarita kenkwan ako na. Darasang. Disturbo mat na kita. Ayan na aya. Kasano ama siguradom asyak ti amatain inawam si ka Juniper. Abay, adaya relasyon ta katawan mo. Wan, awan relasyon ta. Nga madana pasamak iti nagbagatan ta. Iti nagjajaming tayo iti balay da kasinsin ko. Oo,
Diyak ka mo. Diyak malagip. Nabarte ka gidi. Kasano kumangay nga adda mapasamak itinagbaatan ta. Adda nga rod. Naaldawan tanto pa yan nakaringid eh. Di ka man agar-aramid iti istorya, Juniper. Basta awan amok dita. Awan malagip ko. Isu nga agawid kan. Di mo't adda boyfriend mo. Isu ati pangibagam iti sitwasyon mo ita. Sana siya? Nabayagan na nagsina kami iti na ilawan ta, Dimber. Agawid ka kit Basta awan amok dita. Period. At damat gayam na pasamak itinagbaetan nyo kin ni Juniper. Sana ka sigurado no addaw no awan. Ta nabarte kak iti nanang. Imposible met adi mo malagip. Napadasak met tinabartek iti. Nga malagip ko matlat tadag iti inararamid ka. Saan kayo siguro anabartek unay Sakit nakaro ti bartek ko iti. Naiturog ko ti amok. Ay, kasano nga rod daytan. Si kamot ti bagbaga na nga ama jay si Kugna. Nabayag met kanon anagsina da iti nobya na. Krasnak lang na jay. Iso asyak ti ibagbaga na anakasikog kin ko na. Hanggang saan ka di? Jakpat yun. Adda siguro sa bali ang nagpasikugan na Hanggang saan na akurso na da. Kat siyak akras na ti pagparangan na nga ama ti sikog na. Tapno ikasar ko siguro. Hanggang, apay, itulog ko nga raw. Apikutin dak na kita ababaay. Pulos ana nang. Asino ngamin aya talaga ti amat na sikog mo, Juniper. Ni Dimber nga rod tatang. Ngam di namat bigbigan na putot na daytoy. Paglibakan namat. Sigurado ka, ngay so ti amat na ita. Tama pa na kiti balay na, tayo nakasarita. No kasapulan ngay kak iti pagnakman na. Aramiday. Saanem tatang? Baybayan yun. Tauray anyat aramiden tayo. Talaga nga ipatangken na saan na aputot daytoy. Naita nga men ti maalaala tinatangken ti ulo na kay. Baki inom ka nga men ka nagiti lalakay. Anya ngay ita. Pagbababayak tinaramid ko tatang. Ngam nailaw anak kon. Nalpasan ti amin. Jakon ulitan tinaramid ko. Rumbang lang agnakam kanta, masikog kaan. Pagadalam na ita napasamakan ka. Anya ngay. Kapilitan nga aganak ka abalasan. Pakawanandak ko matatang. Tasano ngay Maridalya. Masikog meten jay anak kaw. Wan nga road paridinong. Ay, saan ba't abigbigan jay anak ko aputot na tisikog jay anak mo? Wan kanu nga raw. Apay nga yakas jay. Ay, jak amuti sa wag pare. Bagbaga akmet atakderan na tinaramid na. Ngam ipeteng na met nga awan kanu tinapasamak itinagbaetan dakin ni Juniper. Ay, sa bagay, no maminsan basul mo't lajay anak kaw. Ta naibarkada nga miniday. Kanayo na marabyan ta mapan makininaw. Kat lalaki pa iti kakaduanan no kwa. So masurunak mo't lakin kwa na. Pag nakman na ati kasya na pasamakin kwa na. Wan ngam kaasimot apare. Agpas ngay abalasang. Ay katanya nga ron ngay. Awan mabalin maray. Aklunan na ati kasya nagtungpalan na. Dimber! Nemya? Wen, siyak nga rod. Apay di nak mabigbigan. Wan nga ron. Dandan hindi ka nailasin. Pimu daw kamot nga minay. Wen ata nagtrabaho ak nga miniji Manila. Ket sana ka main initan ijay. Grabe, mati kinapudaw mo. Pimintas ka. Kano pa yasin mangput ka? Idi kalman. Ay, tinasaya at umay ka. Intag merienda, ilibre ka. Sigurado ka? Awan kwarta kita. Ay na, siyak ti makamo, Dimber. Hotel mo tanto imayanta, Dimber. Kunak ama pantala ag merienda, in take out tamot tantay ka ng takuma. Kayat mo mat saan?
Sika talaga. Amom, adada ating maar ka. Thank you Uri si ka nga ron, pimintas ka. Kasla sana si ka dayta. Ket kursunada na kon. Saan na kon nga uyawan? Uyawon nak ngamin idiket. Tanangi sitak ide. Hindi mo man ipalagip tinapalabas. Lipate mo nagitanim niya. Adda na amwak anak kau. Anya day tatang. Adda ka nun samot nagkinaawatan dalimber kenem niya akalugaran tayaw. Naamwak day tatang. Ngam na ko na ninemya, anamin dala ka no ang nagkuyog. Kahit binagbagaam ko maninem niya amang ano may tulad ken ka. Imbagak mo tatang, di mat agsasao. Imbagak pa'y ti may papandito si Kuko. Ngam kasla disidido matlat nga agayat kinidimber. Kasta aya. Bayam nga rudan amang ano ibagana pa ya pakibibiyang am ti relasyon da. Ken amang ano kunaan na pagimuna. Makaamuan no anyat panunutan na. Ngam pagpampanunutan na adya imbagakan ko na tatang. Tinapatag na ibagak ti amok may papan kinidimber. Abas talatan mangibati iti ere no dinan kaya. Naimbag nga oras yun, Nana. Nay, Nemya, si kamot gayam balasang ko. Sumrek ka Ay, agyaman nak, Nana. Umayak man mangtad iti suman. Linuto ni Nanang ko idagsapa. Ha? Katagyaman nak abalasang ko. Aywan, talaga ka day, asaan kan nga agsubli ijay Manila? Saan na, Nana? Jakon umadayo. Nagsapula kiti trabaho kay Jaili. Kat naawat akmat ka sales lady. Kasta ay ha? Aywan, adda ni Dimbar? Ay rimwar mo't balasang ko. Agsubli kan tula numaluman, tamamaluman day jay. Ay, kasta aya. Sige nga rod, Nana. Patuloy kon. Maturugak nanan. Nagsubli da dyan niya. Ibagayo nga awanak. Apay aya akas lalik-liklikam din nimya. Di mo't adda nagkinaawatan niya. Idinapo daw pa'y Anya? Ngimisit mo't manan idi saanan ang nagsubli iji Manila. Peke iji po daw na idi. Day talaang tirasaon ti dimon pangayatan kan kuana. Nagrabaw mo't arason daytan. Amuyo mo't adyak kayat ti Morena a babae. Jay kaslabawang ti kinapudaw na ti sapsapulag na nang. Anya? Si mabali mo't tilanganan, idi ngimisit manan. Narigat no pilitak tiriknak na nang. Nasaysayat mo't latay agbalinak nga honest Ibagbagak ti pudnaw amarikiriknak. Apay anyat gagaram nimya? Masikugak, Dimbar. Anya? Masikugak? Kat? Nagbunga atin na pasama kiti nagbautan ta. Ay, di ka agar aramid si kanimya. Apay, masigurado masyak ti amata sikug mo? Laglagi pa akagap-gapum iji Manila, idi adda na pasama kiti nagbautan ta. Amok nga raw, no sino tin nakarelasyon mo iji Manila, sakbay nagawid ka. Sikat ti amato inawak, Dimbar. Awanan ti sabali pa'y. Sorry, hanggang jak bigbigan na ita. Ta saan nakasigurado, no talaga asyak ti ama na ita, no saan? Anya kamutan Dimbar. Di ka lamaasyan kininimya. Apay ngay apagtali ko dam ti inaramid mo. Anyat amaw no ado tinagbalin ang nobyo na iji Manila. Anyat amuyo ngay no sigud gaya mo na masikaw idi nagawid dito yung lugar tayo. Anya, kat mabilang mo ti aldaw, manipod itipit Basta dakkel ti pamatik nanang. Saan asyak tinang sikog kaninimya? Masikog lakit ti dajaya ni di sakbay nga adda na pasama kiti nagbatan may. Nay, ada ka matgayam dito ibalay ni Mia balasang kao.
Naimbag nga orasyo, tata. Apay ngagsangsagit ka. Ay na, mapadpadasan namot ita, tikas iti napadasak kini Dimber iti kalabas tatang. Apay aya. Saan ka no abigbigan ni Dimber aputot tiin inawon na? Anya? Husto gayam ti imbagbaga ni Juniper idi kanyak, tata. Jak laim pagaro pakas di ti ugali day di ataon. Ay, alakit masapul nga agbalin kayaw anatibkar. Saan kayo apay dagel iti panubok ang mapaspasaran nyo ita? Nang runak ni kanemya. Naimbag ni Juniper na nakamubuon basitain. Wen nga rod, nagsakit ti naramid ni Dimber. Talaga nga ipeteng na saan naputot to'y si Kugko. Ala no talaga adi na bigbigan na putot dagiti anak yaw. Agpatibker kayaw para iti anak yaw. Dimber anak, nakitak tay anak ni Juniper itay ijay ilay. Napanda nagpapukis. Kitamam, kabayatan ti panagdakkel di ubing. Rumuprupakan kasi ka. Oho, panagkita yun na ita. Taatapan yung amin na putot ko rajay. Saan man anak ko, talaga akaingas mo launay. Kan oray jay anak ni Nemya, kaingas mo mutlaeng. Di man sang kaibagaray tananang. Tunggal agsao kayo. Dagita ti ibagbagayo kanyak. Bakit anya ko mano karuprupa kita? Kat, apay, di mo lata maaklon aputot dagijay. Kat kaingas mo launay. Awa, adayaw. Jakpat yun dayta. Jakmarik na apulos nanang. Talaga nga awan pakibiyangan day ja Dimber iti anak na kanyak, Juniper. Si Kangay. Ay na, agpada taa. Di pa'y pulos mangtad iti suporta ti putot na. Kasano mo ngamin amangtad, ke di namot bigbigan nga anak dagiti anak ta. Ngarod karuprupa na launay dagiti anak ta. Ngam di na pa'y lamaaklon. Wen nga rod, agpada pa'y mo't alalaki dagiti anak ta. Iso akasla dala agkambal. Wan nga rod. Ngam, bay amon day di atao nimya. Uray ta adamot trabaho ta adwa. Kabailan ta pagadalan dagiti anak ta. Wen ang amom adagar-aram kanyak nga afam. Ha? Ala, uray siyaksi ka. Ha? Uray si ka? Nagkulit nga rod. Imbagak lang nga roden nga adda anak ko. Ngam maaklon na kanulat ta. Uray siya. Awan inlimad ko kankwana. Kat awan kanong ti problema iti dayta. Kasla mabutengak mo. Narigat agdardara sudos nimya. Ay, wana. Panunutan ta pa'y anaimbag. No talaga nga isuda ti para kadata. Dumteng tulat ta dayta. Kastam kadilatang itag na nayon, Dimber. Apay, awanan plano ang mga asawa. Adamot ngam jak nga rod sigurado no kayat yo ginobyak. At danobiam, asinaw. Bayan yaw, tayam amok to kada kayo nanang. Yawid kunto diti balay. Asino ngay dayta, kalugaran ta kaday. Amok, wano taga sa bali a lugar. Taga iji ili nanang. Adda pusto na iti inuman iji ili. Aya, adda nga rod mabalin na itibiyag. Wana, talo ti pusto na nga inuman. Basta napudaw na dyan. Makasisirap ti kinapudaw na. Nanang, iso ni Marian, ti ibagbaga kanobya. Naimbag nga orasyo, nana. Kastamot. Amo ka mas daaw ka, nana. Ngamin, di mo pagarupan abaket tinobya to'y anak mo. Kuha. Anwan nyo ti ubing anobya no nakurapay mo't nanang. Naimbag ni Marian, ado ti pwesto na iti pag-iinuman. Saan ka ni mahal? Awan, mahal. Pag namayak to'y anak mo iti sidong ko, nana.
Agkasar kamin ka ni Marian, nanang. Anya? Ay na, anak ko aya. Nagapuak ija iskwelaan. Napanak nagbuya iti closing program dagiti ubeng. Ket amaw, ay na, agpadaan nalalaing dagiti iputot mo kada nemyaken Juniper. Nagadaw ti medalyada si ka. Anya? Dandani nga rudi dan maawit dagiti medalyada. Kasta aya? Pinicture ko maida. Una, dagitoy manay, inalaak ida itiladawanda. Ha? Ne, huwag nga pasaw. Nagadumot ti medal anayukor kadakwada. Naglalaing da nga rudan ako. Isuda ti kalaingan iti classroom da. Anya? Nan, ipasayo man kanyak dagi taladawan da. Ipost ko man iti social media. Agraraman mo't na dya adimber anya anak kau. Kita mo't na ito impupos na Wan nga rod tatang, nakita kong dagita. Nagturad nga rod ti rusok na amang ipos ka dagiti anak mi kininemya. Kita mo't to in caption na Dagiti naglalaeng nga anak kau. Kunana. Di na ko marabang nga ipupos ti kasta. Tawan apulos ambag na kadagiti anak na. Garun agbala na dya lalakay. Ide, pulaos adi na bigbigan nga anak ti apukaw. Nga mitamatan, bagtik alalakay, dilagbaeng, agraraman. Timbar! Ayan mo! Ay, anak ko, adan di asawam. Nabartek manen. Wan nga ron. Jak laim pagarup nga artek gayam na itapakat. Na, bakit kun namulatan iti asawam? Umay naksabtan dito'y barangan, mahal. Umay na kubangan. Sinaaksan na itaabakit na nang. Oray, saan kami pa'y nagkasar? Wan angam natulagan ti kasaryo. Inton umay abulanan ti kasaryo. Mabalin naman nga ibabawi. May mayat pa ni Juniper, wano ni Naimia. Imbag na gajay ata, makaanak da. Kan adaputot ko kadakwada. Kumpurmen no asino kadakwada ti ikasar ko. Ay, di kagdardaraso do sanak ko. Panunutom mo't ni Marian Kaasimot no basta sina amlatan. Artek mo't nga road. Makapadismaya. Artek abakit ti asawaag. Ay, oray awawaan. Anyat kinunam dimbar. Ulitam man. Kunak, agsinatan, tanao maakken kan. Kastagayam. Anay ko, apay dinanog mo ti subsub ko ngay. Anya, ulitam pa'y timbagam. Sinaan na. Makapaupay mo't nga minter aramidan. Minalam nga agbartek ka. Kan kasapulak ti anak. Dinak may paayan iti anak Marian. Anay ko, agruam ka na. Kaya't mo, tekkan ka may. Sige, padasam tay darum ka dagos dimbar. Inaram-aram nak, kalpasan na, sinaan na kakaslawan na nyaman na. Ha! Ikasar na! Takdaram, tingkarim kanya kasyak ti pakasaram. Padasam ti mangisina kanyak ta, podag ta popodam lokaw. Ha? Dimber, umay kan tamang rugin ti kasar. Agsaganakan. Nanang, yak kumakayat ti makikasar ka ni Marian. Awanan ti maaramidam. Mangrugin ti kasar. Anya pa'y natararamidam dita, dimber. Kaya't mau ti matapis dito'y nga oray ado ti tao. Saan Iba'y nanakmot dito'y Marian. Siyak lang nga rod amin ang tinaggastos para iti da ito akasarta. Agpatay-patay ka pa'y ladita. Anyat sang-sangitam ngay. Kasla kalabaklay ti kasta nga itsuraan. Agunay ka ditan. Bilangan ka dimbar. Maysa! Uy.
Juan Marian, umaya kaon. Nakapasyar ka mo, tanakaw. Apay adi mo kadwa di asawam. Linibasak, tadyak kayat akakuyog na nang. Anya? Nay, anya ngay dagita insangput mo. Bado kan sapatos dagiti anak ko kada nemya kan Juniper na nang. Anya? Ay, awandan adito'y lugar tayo. Ha? Ayan dan ngay na nang. Kat no nagabrodan. Inalang aminan dagiti foreigner nga asawa da Juniper ken nimya ida. Kat pati dagiti ubing napandan ijay abroad. Anya? Nabayag mo't basit ngayon laklakad dati papelis da. Anya? Apay ngay adi daman lang pakadamot kanyak nga ipanaw dagaya man nang iti anak ko. Saan da ka siguro analagipon nalipatan da ka. Tapulos mo ngamin, adi mo binigbig ide dagiti putot mo kadakwada anak ko. Kinapudno na nang agbababawi ak. Ngam naladawan ti amin. Ala, ay wum to dagiti inna dagiti anak mo. Tapno addalat ta komunikasyon nyo kadagiti anak mo. Nga uray addadan iti adayo. Wala nang. Ni kadi Edmund ak anakam di kadwam asimbangpet, Marian? Wan, nalae nga karatista dayjay, ta nagadal iti kasta. Agnaad dito'y balay, tapi manawan iti pagabangan na. Ha? Kan tapno damang isakit kanyak, nukas jay nga apaanak. Amok ngamin kat, ama umuwakan kanyak. Ang ama, di basta masinaan, ta inayat kan iti husto dimber. Nagkinarita ani patay laeng ti mamagsina kadata. Iso atakderan ta, dayta nagsinnapataan ta. Marian. Padasam ti makisina kanyak ta. Dakes kay ti karatista ka nakak. Rumwara kaon paran, nakagtrabahon. Ewan ba kay? Hey, bagay kumutlaing to'y badaw paran. Day to'y short pan kan tube ko. Kita man. Ay, uwan, bakit? Bagay mo. Thank you, paran. Sige, babana ko. Tanay, aldawen. Aginaw kan tunwain, ken aglaba ka, sakbay amapan kay jay talon. Naawatam? Well, hindi matungpal. Ken agdalos kan tuman dito'y balay, tapno nadalos sa sangputakin tun malam. O sige, ariglado ba kay? Tungpalag amin abilin mo. Manang Jenny, saan pa'y mutlaan ng lukat ni Nanang dita pwesto na? Huwag nga ron. Naladaw la siguro Inawagak ni Tatang, kat kunanamot sa paarim mo rin balay da. Kastaya. Sayang ti mapaglakwan na, no di pa'y lamang lukat. Ay, huwag nga ron Sapay napintas ti ayan ti pwesto ni Nanang aglaklako itinatangkan prutas. Tamis mo adahalan ti ayan na. Wen nga Rod, sana kas dito'y pwesto ta, medyo na yun nagbasit. Sa bagay, madasukin Sumarot dalat ta dito'y ano pa. Sa bagay mo kit di Nananahan ng lukat kayo mo gaya man, anak ko. Ni, andan ni Nanang. Ay, itay pa yan, Nanang. Ape, anala daw kayo? Ay na. Ada nakatakta kiti dalan. Ada laki na sarita ka kumarek. Manglukatak mo tentanay adugayam ti tao ita. Nay, unay mo ti kasta suot yun, Nanang. Ay, didak ba nun pakibiyangan si Kalisa? Mind your own business. Dagaan na. Isuha nagsuotak iti kasoy. Isuha baybayan da, kway. Jinay, anyat si daen yaw inton rabi ay. Gumatangak to iti bangus, ta isigang kuman, Nanang. Ay, ilak amyo man jay amayaw iti si daen na anak ko. Marabi anak ngamin nga agawid, ada papanak.
Papanan nyo manan aya. Ay, adala ka sarita ka tao. Napatigabanag ti pagsaritaan, may. Anya? Iswa, padigwan yun tuman jay amayo iti sidaan na. Tapno saan akasla na kaasay ijay balay. Oh, adto iti sidaan nyo tatang. Mangan kayon. Agyaman anak kaw. Urayak pa di inayaw. Ta agidan kami amangan. Ay na, marabyan ka nung nga agawid. Apay, di na in-text ka na kayo? Hindi. Saan may? Mangan lakit din itirwarday jay. Iso mangan kayo. Mabisinan kayo lamang uray kan kuana. Sige nga ron. Ang madamag kumantatang. Apay, kanayon ay marabyan nga agawid ni nanang. Man nga agawid iti nasapal ay dyan. Papapanan na aya? Mapapan ka no iti balay ti kumari na. Masapsapa arumwar sa marabyan nga agawid. Awan pa'y inananan. Inaldaw amang lukat at pwesto na. Anya nga inaldaw? Kuno dapat tayo aldaw sana mang lukat iti pusto na iti palengke? Anya? Inaldaw mo arumwar. Saan ang matatao dito'y balay anak ko? Anya? Kunak nga ron nga ginanamay. Sayang ka no taldaw. Ay, kuno dapat tayo dua aldaw sana nang lukat iti napanalawas? Anya? Napanan na nga tanga iti daytang aldaw. Diyak ka mo anak ko. Ay, tinasaya at palutputin nyo ni nanang. Kananawaan nyo man iti kasdingar aramidan na. Di pa nagbadbado na. Nagkikiting. Bastusan pa yan dagiti lalaki di palengke. Ngam kaslakay kayat namat. Bayam ano kas dyan ti pagragsakan na Jenny. Apaan nakno pakibiyangak. Anya? Patpat gag kinayaw. Numabalay. Dak kayat nga aga pa kami anak ko. Ay na, pampanoy-noyan yung amin iso akas jay. Barang da kayo tidenggan na Ay na, di nak mula denggan dinayaw. Katungtan nyo nga rod. Kilgaan nyo tap nagbutang ka na kayo. Saan Dak maaramid deta Jenny. Dak kayat nga aga pa kami kininanang mau. Manungay tinaglakwam ita, Nana Jima. Nana kanyak. Jima kunam kadilatan. Nabayagan nga agdidita. Nanapay na ti awag mo kanya. Anya nga rod ti kahit mo ayawag ko kang ka. Panagrespeto lang mo Nana Jima. Ay, awagan na kiti. Darling. Wano loves wano sweetie. Kasjay. Wano babes no iso. Ay, saan makadlaw dan ano kasta tiyawag ko kan ka. Ipulong datakin nila kayo mo. Kahit mo nga raw, nga idarum data ti asawa. Limod lang ti relasyon ta. Iso adita ipadlaw nana. Awan mo't makangag ka data dito. Dudwata mo dito'y hotel. Di mo laam mo ang mga no ada CCTV dito. Nariga to Iso nana kumalatan tiyawag ko ka. Okay? Sige garod. Sikati makaamaw Roland. Mano tinaglakwam ita ije pwesto Nana Jima. Diyak pa'y binilang. Yag mo, dasyak timang bilang. Aday ta. Wow! Naglaing ka mo tinaglakaw. Siyempre, Ay na, kaya't kang agkan. Mabutengak. Hanya ko matipagbutngam. Ang mga nood na CCTV dito. Kit makita data. Narigatan nana. Hay, agsaysayang talaang iti kwarta. Kanayon tang ag hotel, ngam ultimo aga kabutang mo bay. Ay, awan kaste agsigurado, Nana Jima. Madurmun kan sa mo, ngamin kanyak takas lalola na. Ay na, di ka agsasaw iti kasta. Tawan kinapud mo dahi tayo bagbagang. Inaram ka pa nga ro, no, kadurman ka.
Amumot nga ay ayatan ka, Nana Jima. Ay, kanayon mo nga ibagat ikasta. Nga di mo pa'y pinanaknakan apulaos. Anya pa manaknak ayat ikayat mo. Kanayon mo ti panagkuyok sa. Ala, bayamon. Hehe. Arakupon ka mga road-rolan. Sige. Mabitlangan. Taidipag ti silaw. Taure ada CCTV. Kat saan ta makita nga ginarakot ta. Anya? Bakal, pumimpintas ka mal. Ay. Kastaya, paran. Ay, agyaman Ubing ka pa'y bakal. Agyaman manay. Ay, gagangay na. Kasta talaga, no inspirada utimay sa tao. Agbalin blooming. Nakapimpintas ka nga rod. Siyak nga asawam. Yak pa'y masahon tagpapukis. Gapo iti kinabisit idatalon. Mala, sana balitan napintas to'y asawap. Tagitikit di mulam, tiinto na rem, paran. Bayam asyaklatan ti agpapintas. Manang Jenny, adaman ninjay lalaki akanayon ang mapandita pwesto ni Nanang. Aywan. Asino nga ta talaga day ta lalaki? Apay akanayo na mapandita. Diyan ka mo Tati amok idikit customer laeng ni Nanang dayta. Pasaray agtugaw maten. Wan nga ron Mabayag nga agtugaw dita numapan. Wala. Asino nga tangay dayta? Ay, tinasayaat. Urayan ta ang makapanaw ti lalaki. Satan to kasarita ni Nanang, Lisa. At daw ting mita kadagiti barkada, Nana Jema. Ha? Ke papanan yung Roland. Mapan kami kano agbits, Nana. Na, kastaya. Apay, saan mabalin sumurot mo't dagiti partner yaw? Ay, saan? Saan, Nana? Ngamin, for the boys lang dayjay nga outing, main. Ay. Baya, ayun ton maminsan, duwatang ag-outing. Mapanta iti adayo alugar. Tay awan ti makamam mo kadata. Tapno nawayata nga ag-holding hands. Ay. Agpaisaw. Kano nga'y? Into na da kwarta ma. Aywen, awan kwarta kabalo Nana Jima. Agbibingay kami ngamin iti magastos. Sige, taikan ka. Ato'y 3,000. Balon mo nga ag-outing. Nayuna mo tala. Anayam 5,000, Nana. Anya? Alan, nakapimpintas ka ba yun? Isu amayin inlabakan ka. Kapo iti kinasingpot mo kanya. Alan, Nana. May sapay. Inagkamot ng tinakulap kurulan. Amangan no, nakita dagiti anak ko. Saan? Busy da nga, aglakla ko, Nana. Tanda ti panagayat ko kang kanayta, Jima. Amaw, nakaragrag sakak. Nga uray ti dakulap kula ang ti ag-agkam. Ket umdasan apakaragsakak tay tarulan. Gapo, talab na lab ka. Alan, anayon mo 5,000, Nana Jima. Sige nga, Rod. Mabalin ka day. Jima, kunamlatan kanya. Ay, di na kunawagan itinana. Sige. I love you, Jima. Alala, sige. Nayon na kunti kwarta, Roland.
aglakla ko iti pipino dayjay. May agsingsinger. Ipaw-paw it na lang ngamin tila ko na. Kanayon nga umayag singer. Wun ta installment ket nga road ti pamayak nga bayad. Tadyak mo't maigulpay ang mabayadan. Kabayadan yung amin-aminan Kurang mo nga road ti kwartak. Mano ay tabak-apak pailaan. Ay saday. Anusan na ati umay agsinger. No sana makaanaws. O di itod na iti sa bali ti pipino. Wala ko na. Anyat gatangon dito'y mall, manang Jenny. Tay man ipagpagatang di ka anak kam nga usaran da iji pagadalan da, Lisa. Ani, bantayan na kita nakta. Penak bumatang iti tsinelas ko. Ha? Manang, mabigbig mo dahil siya lalaki. Ni, day jay matay kanayon ama pan iji pwesto ni nanang. Wan manang. Ado kayang anak ka nasawa na? Huwag nga ron. Nala, mapantakit din. Tani, maluman. Ipasyar na mo't siguro ti pamilya na. Andito'y mall. Oh, anya. Umdas ka din day ta 2,000. Roland. Ha? Uwan na lang, Jima. Agya mo na ka. Na naman na. Ay, Jima gayam. Agya mo na ka. Ay, adong tinaititid mo akwarta kanya. Jak amo no kasano ang makasubadakin ka, Jima. Bay amday ta supad-supad. Roland. At ta ibagak. Anya day ta? Kayat ko na sinaan ni paran nga asawa. Anya? Apa nga? Injang nga ron ay ayatunan. Sus. Injang kayatan na makita ti panagrup-rupan na. Isu nga, apay no, mga bangtan iti pagnaedanta. Anya? Wen, oray basit la kwarto. Basta adda pagyananta. Kwa. Mabalin na tamot, jak mabalin ti maturog iti rabi iti dagus mo, birukan nak ni nanang ko, iji balay me. Anya? Sarungkaran ka lang, iti aldaw, no rabi, jak mabalin ti maturog iti dagus mo. Ay, okay la tamot. Basta inaldaw ka amapan iti dagus ko, wine. Yung malum ti umay ko. Tapos tuntuno at dan koleksyon mo iti pwestong. Sige karon, ta sina ako di paran. Uri di mo sinaan mo, takaasim mo di lakay. Ay, basta sina ako. Upay kaya ka sa kibagbagam di mabakay. O mamuk ka nagbasulaking ka. Basta agsinatan, tanagbaw-bawon ti panagayat ko ken ka, paran. Sa nabalay, talakay ken bakitan. Itid maun ti wayawayak, ta itid kumatan ti wayawayam. Ni iseng nga ex mo, armamanan no kaya mo, tapno quits. Nagsakit na ito ng aramidom kanya di mabakay. Awa mo nagbasulak keng ka. Nakasingsing po ita mo keng ka bakay. Ay basta agsinatan, suray. Nga sanin nga agbalew, ti panggedeng ko. Anya ka din day tangararamidan nyo, nanang. Ape asinaan nyo ni tatang. Una, tanauyong kanyak, kabkabilon nak, bugbugkawan nak, ken parigatan nak itibaon. Sana kasta ni tatang, nanang. Tikunam ngem di yu lamaw. Di yu lamaw, ti kinaulpet, ti amayaw no awan kayaw. Ay, naulpit ti amayo kanyak, jaklay bagbaga kada kayaw. Itala maibagak, tajak ka mauladan. Isupag nga siyaw, tadi na pakibiyagan, niti kayat ko nga aramidan. Kayat ko mo ti agbalin anawayahan. Kayat ko ti agbiyag, nga agmay-may sa anak ko.
maramid ni tatang ti pagpabasol ni nanang manang. Uray siya kalisa. Ay, jackpot yun dayta. Manipod og bingta. Jak na puutan ang kinabil ni tatang ni nanang. Wan nga rod Dinto pa'y ungungtan ni tatang ni nanang. Ay, si puta man agsaran ni nanang dita pwesto na. Tagsarata matan. Ha? Apay manang? Surutan ta ni nanang iti papanan na. Di na kayat ka ngay bagatayan ti dagos na. Isa surutan taman iti liman. Manang, lalaki akanayon ang mapan iti pwesto ni nanang. Apay nga da dito'y dayta lalaki. Ay, aglamang taan. Di kagpakpakita, tapaliiwan taman ida. Wen manang, simragan iti balay simrakan ni nanang. Umay ka, ang ginayad ta amapan iti ayanda. Ala manang, huston samot ti atap kong adda relasyon da ka ni nanang. Ha? No kasta? Agpada ta iti atap, Lisa. Diyak na yung bagbagakan ka, tawan pamanagnag ko. Ay na, nadlaw ko daytan, idi pa'y laeng manang. Kat ita, mapansamot dun ti atap ta. Agpay sunsamot manang. Rulan, adda tao. Mabit laeng indaklo ka tantiri daw. Ang mga makita dak dito. Paglumaka ngay. Ha? Uunan niya. Kwa, sumiro ka pa ilaang di ta sirok ti kama, Rulan. Sige. Apay aya nga ipilit yung nga adda kaduwak alalaki, kaawan ko nakmay. Kas makita yung may, agmay-may saat dito'y daguskaw. Nakita mi nga ron asimrak dito jay pagbagayo a customer yun, nanang. Wen nanang, naglawag ang nakita mi. Isu adi kay kuman naglibak. Ibagayon ti agpaiso kada kami. Hay. Adda relasyon nyo iti dayja lalakyan niya, nanang. Wala, aklunok madla ti agpaiso. Wine, pudno ti atapyaw, ada relasyon may kandirulan. Anya? Ala manang! Saan kumama at ilay bagbagam anana, Jima? Pasensya kayo, no naglimbang ka di sirok ti kama. Diyan kaming kaya't nga da makakita kanyak dito. Kano saan apod mo ti ibagbaga ti inayaw nga dan relasyon me? Na! Apay nga yakas tamot ti ibagbagam, Rulan! Agpreso may. Aggayim talaang nana. Pudnaw ngagkuy-kuyog ta. Ngam awan aramidan ta. Ultimo holdingan skid di ta aramidan. Apay nga ron nga adda ka dito eh. Wen, taad da ut-utangag kininana Jima. Wen, aklunag. Adong dinaitid tinayo kanyak. Ngam bayadak no isot kayat yaw. Ay, apay nga yakas tamot ti ibagbagam, Rulan. Hinayat ka pa'y mo nga raw di ti kastaunay. Sikalaan ti mga yaet kanyak, nana. Inalaan ti pangibilbilang aking ka. Ina. Anya? Isuotap no di mo magkungkuna. Sige, bayadak dagiti na itid mo kwarta kanya. Kit apaman ang makabayad aking ka. Sana kung nagpakita king ka. Anya? Kunana abaraw, gamada mo gaya masawa na. Nagpalilaw kiti dayjay lalaki. Alala. Pagnak yun dayta, napasamak kada kayo. Di kay ngamin basta mamatilatan damang pasablog kada kayo. Agpakawan kayo kanitatang. Babahin ako niti abayaw anak ko. Awan tirumbang apagbailam, iba bakal. Kaming mapagawang ka. Saan ka akagura? Tamok, anak ko laapan laang ti panunot mo. Ayatin kalata, bakal. Agyaman na para nasawa.